Tanglo mate isi a-memorandum isi nelitum lo. Laso memorandum mate alam ke lo je Karbi Anglong, ipu kali Karbi Anglong angdengpi rent house la kedo lapen rent house ahemphu, bhara ahem pipi ahemphu lapen bhara ahem kedo abangphu lapen abangpi atum aphan laso aphuthak si nelitum hadak DC lapen SP atum aphan nelitum isi memorandum pilo, kedamtang tarik 2 September achiklo. Ladak nelitum ketokpon lapen kejongpon ke lahelo. Kopi pusi nelitum alangtum aphan pupon nangkok mate dak jongpon nangkok alangtum aphan ke lahelo je Karbi Anglong angdengpi aje ajak dingklui pen sitame itum arjuponlo, lapen dak nelitum keklempon laso Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lapen Serdihun Timarli Pirthak Asong pen sitame nelitum lason a-case dengponbomlo je bhara ahem dopo, ladak methang ahem pen kevangji ke school kapori aphan, school kapori aphan po, business keklem aphan po, komat nelitum ke lasonsi family kedo lason. Ko aphi bang problem klangpo, dak problem face nangpo, a-parents lapen a-guardian atum aphan itum rilo pulote latum chevan thekthe. Lasonsi ladak alangtum peme hinunu klempo dampo lason do-o, lason a-case dopik along nelitum kelongpon. Lasi lason pulote itum Karbi Anglong angdengpi aphan itum aphan kemesen nangthek kali, si nelitum hoi pen kejongdam lapen mathadam. Lasi halaso arni sitame nelitum DC lapen SP atum aphan kepipon abang ke labangso awareness nelitum klemponji. Klemponji pu aphuthak si labangso alo nelitum piponlo. Lasi labangso awareness nelitum keklemponji abang ke lapu helo je ahemphu, juntu komane hem abhara kepi, student atum aphan punon, ba family atum aphan punon, ba business purpose atum aphan punon, kaprek kaprek asai pen son bhara hem kedo do-o. Mesen atum ke mesen. Sitame kisuman atum ke laso hem bhara kedo pen kaprek non ason Hamren, non ason konane Jirikindeng, Jengkha, Tongha, Chokihola, Tongha, konane neli pen kaprek kaprek adim pen dak Diphu kaporhi aphan vangpo, bhara hem nangdopo. Api apo atum mathaji abang ke neso hadak si porhidunpo, ba nesopo hadak si porhidunpo pu pen vangpo, nangthon kokchot. Hadak porhidunde, porhidunde ne, hadak kopi do keklem ne, dak thangthang chininde. Ta halahai osomar kopilo dak nangcheplangji abang ke latum school ta dunde, college ta dunde, university ta dunde, ladak keklemji abang ke alangtum kaprek. Kopilo keklemji, dak jirpi jirpi angbong room enpo latum, lapen thangtum kedo a-room along enpo, hor junpo, ingring krangpo, dak keme khai no pirthe latum choklempo. Lason kenep along dopiklo, kisuman ke kebujai pen kekeng atum ta dolo, kisuman ke kebujai pen kengkedet atum ta dolo, kisuman ke kekengji kali kapangdang ko kachehang chehang chehang lason ta do, pinso atum ta lason lo. College kedun pen ta ho, konane dukan kedo pen ta ho, jo lason he business kadokave kaprek kaprek pen tame lason vangpo, ladak ke nangkaheno drugs chopo, jirpo jirpo atum ta hor junpo, kaporhi aphan ke dak ke a-mentality ke kompik. Lasi halaso adim along apai apo atum mate a-guardian atum chechinilo ma, je neso hadak kedodun kopisi keklem ma, ko-an angdengsi kele ma, kopisi hadak kethekdun ma, chechinilo ma latum. Kachechinine atum si ong. Lason aghotona lapen lason ahomoisa dokok pen ajoksi kedamtang sitame Nagaon along, alongri along kopi pusi Karbi osomar atum aphan kachene kachikaholo pen chenglok, kithi kejang damnang pen chenglok, kejang arpum itum atrak atrak nangcheroi nang kopi ponlo. Ladak ke a-guardian atum lapen a-parents atum ta kechokche dokok apotsi a-initiative che-en-e, neso hadak kepidun thek nangji aphan pu ta matha kalidet. Thondamkoklo, thondamkoklo. An isan kekonlo, la nangjoklolo, pe ri pak itum nangjoklolo pu kamatha pen chot ma dak ke, nesopi aduk tong dodunlo ne, nesopo aduk tong dodunlo ne, neso kethek-olo ne, mate neso kethekthedet ne, mate neso kethidunlo ne, thang agom ave. Ha, a-problem nanglelo pulote Karbi Anglong arat organization pen chenglok, political party pen chenglok si atum si aduk dodunji. Ta hala kachobidam ahut ke madu atum ta agom longdunde. Problem ahut si agom longchotji. Lasi non kevang, non pen ephrang kevangji abang ke lason abang kechokche. Anuttin sitame. Si non nelitum pini labangso press meet kani nangkok ta lapulo je non college kangpu aporlo, school kedo aporlo, lapen lockdown ta khuli si non dukan pine konane kachodo atum ta doji, kaprek angtan kapor kachongdat atum ta doji. Lasi halatum aphan si nelitum abang ke appeal lo non abang ke, lapen parjulo, pachinilo. Je non pen apar abangke hala hem abhara kachopitu, jihetu house owner, rent owner atum abangta, student atum aphan pulote full documents, full documents alangtum aphan en nangji. College kedun atum aphan pulote alangtum ID hang nangji, education documents hang nangji, passport hang nangji, lapen a guardian atum abang hadak suhi dovek nangji. Suhi dosi je amuk ahemsi ne sopinon, ba ne soponon. Hadaksi neli bhara hem pisi dak si paporhiji pu abangke, hala ahemphu atum abangke, ahemphu atum abang laso bostu abang en vek nangji. Lapen kedoji, bhara hem kedoji atum abangta laso bostu abang hadak pivek nangji. Documents avepin pulote pinsonon arlosonon ta hem ahemphu atum abang hadak chak longle det nangji. Lapen chak det aphi jongsi mo netum abang kadokave netum a-team pen inquiry damji. Hala ahem, rent house, rent owner atum along ta nelitum damji. Halaso ahut jongsi nelitum lahai thekdam longle det, lapen akesung jongsi phodet pulote hala abangke ahem ahemphu atumsi adai che nangpo. Halaso adai along ke hoitu netum ahem seize det tahai, hoitu netum alongle seize det tahai. Netum kopi step tang so ne enji halaso abangke latum adai che nangji. Lapen kedo atum aphan sitame netum halaso ke adai enpo. Halaso abangke chokche puke longlelo. Lasi netum abangke pini pen ke labangso nanglitum birta pachetak pen netum abangke a-step enlo mate angkung denglo je family order. Komat netum ke penanso ta Diphu nangdokok ma dak penanso chongdak ta do tahai. Komat netum ke sakuri klem di, sakuri klem atum Diphu sakuri kelong masi komat ne quarter longle det ma komat ne hem bhara do tahai. So lathaksi kaprek kaprek atum kado tahai chongdak atum. Halatum sitame full documents nangji, voter ID, PAN card, passport, mobile number, lapen hadak kopilo puji ho witness, inut bang witness nangji. Lason kali pulote halatum aphan sitame laso hem bhara kechak longle. Jate mo aphi itum kesung kephodet ke itum contact joi ke aphansi halahai abangke documents nangdo-en nangji. Lasi non alanglitum aphan rent house atum aphan itum isi notice poster. Notice poster abang itum semar ponji, laso notice poster abangke mo konat ma kelongji labang nelitum pen pachini ponpo, nanglitum birta pachetak along pen sitame methang hem along ta chetar nangpo lapen juntu bhara hem alangtum kedo adim, bhara hem kepi adim, halaso rent kedo atum along ta tar nangpo. Laso ateng a-rule and regulation si hala hem hemphu atum sitame kroi nangji lapen abhara kedo atum ta kroi nangji. Lapen lason athaksi dak dothulang apor ateng. Student atum aphan pulote laso bhara along kachele nangji ko-an apor si chele nangji. Lapen business atum aphan pulote ko-an apor si ajo chele nangji. Halaso apor abang ta rent owner atum abang tokpon nangji. Lasi dak nelitum pen pipon abangke student atum aphan. Student atum aphan, college student pen chenglok, school student pen chenglok, kaprek kaprek atum aphan pulote ajo kedermai ta 7, ajo 7 ke hadak atum room methang room chele nangji. 7 pen jongsi keparlo pulote latum aphan rent owner atum abang action en melo. Halalo, lapen business purpose, komat ne kachongdat atum, komat ne family order atum pulote ajo 9 baji di, 9 baji aphrang an ke kam tang-etji. Dukan along chododun atum punon, konat ne company along kedodun atum punon, choklemdun atum punon, 9 baji an ke latum tang. Si 9 baji lo pulote latum aphan methang konat ma bhara kedo halaso adim ledam nangpo. Ledamdedet pulote latum aphan gate tame ingkir chek nangji, ba latum aphan kopi pusi vangdet halaso question abang ahemphu atum che-raise nangpo. Laso bostu abang jongsi alangtum accept thekthe pulote, kevangjilang arni abangke la laso mo pen itum pilo pi ho, kaheno, lahai a-drugs ta ho, lahai hor kejun ta ho, lahai arloso atum kaheno, laso bostu abang kom ponpo. Tame kedamtang an abangke lahai ave. Api apo atum ta thon nangkok chot, ba hala kedo atum abang ta kephere thekthe, api apo aphan phere thekthe, society aphan phere thekthe, organization aphan si phere thekthe, madu aphan phere thekthe ajoine si kaheno abangke dukon bomlo. Si kedamtang non het jong sitame birta kelong. Arta ave osomar atum hor kejun di, video social media anuttin ta phone kechot kai theklo. Adim si pangthekdunde chot. Itum Karbi osomar atum, arloso osomar atum, arta ave pinpin lang, hor abong ot krai, i kejun kekang. Halahai abang chelangno. Halahai abang api apo atum chelang mesen ma. Seta itum a-society along lahai kedo det nangji. Lapen pinso osomar pi pulo non non drugs kecho pirthe pen jopo. Lahai apot itum awareness kave ponlo. Bang hem dokoklo, bang hem atum nangpupe. Okol hem hemphu atum ta poisa long nangpo, la chini chot chokche. Ne hem along kedo, ne hem along problem avedet nangji, ne hem along kedo amonit atum, ne hem along pensi akeme ne long nangji, hala abangsi matha nangji. Lasi nelitum puji abangke, la non kejong pon alam an abangke isi nelitum notice pon nangji, poster so son, notice poster so son pon nangji, laso poster abang anuttin a rent house lapen a ateng pen latum abang rule and regulation abang follow pame kanangji, lapen laso along abangke netum abangke rigid doji. Mo ke rigid do jongsi laso bostu abang theklong longledet pulote, labangso action ke-en abangke netum aphan ajat ta nangpini longledet nangji. Lasi laso a-step abangke lake not only organization netum det ako kali, lake netum DC lapen SP pensi netum labangso permission abangke entang. Lasi laso akengkam abang netum chejorji, lasi anuttin sitame laso bostu abang methang cho-ordet nangji pusi nelitum rent house lapen rent kedoji atum, halatum aphan ke netum appeal ponlo. Lasi kedamtang sitame nelitum kipudamji abangke ladak ke kechokche ke ladak ke kavedet. Kedukdet atum aphan nang sai chot nang ko-an alam avedet. Kechokchelo pulote ladak ke kethek keding avelo, kethek kere avelo. Lasi kethek kere atum lapen kethek keding atum ke kaheno akam klem nangji ilitum ke. Henodak ko abangsi latum aphan bujai nangji. Lason kechokche abangsi latum aphan pu nangji. Sitame kethekdun long dopiklo, lapen karjudun long dopiklo, lahai along ke bisi koi kethek keding lapen kethek kere atumsi keklem ke-ong. Lahai atumsi kaphalangno ke-ong pusi nelitum ke chinidam. Lasi halabangso abostu abangke ephrang ke nelitum arjulongledet ta nangpo, lapen theklongledet ta nangpo. Lapen jongsi ladak ke theklonglok, lapen karjulonglok pulote ladak ke ining che-oi si athai nelitum. Lake as per law aron ke nelitum keklem nangkokji. Lapen ladak ke lahai akam along abangke kachebadha abang avedet nangji. Lasi nelitum abangke puponji. Video ka-viral aputhak aphan, laso video ka-viral ke adi higulo tahai bom. Sitame neli ke patumi dik si laso news ta, birta kelong ta. Laso birta kelong ta lata video longle. Just isi a-picture screenshot si neli longchot. Aphi abangke Facebook along pen kado ave pen long ko he. Lasi laso ghotona ta neli pudamji abangke lahai osomar ta sob rent house kedo si. Nelitum ke ne damlong tang osomar lahai osomar ke. Ladak office aphan si latum aphan bujailo. La bujai long tang osomar. Lasi a-osomar si latum kechokche lapen heno. Lasi laso osomar kechok damde ke mohet ta neli pulo. Api apo atum. Api apo atum initiative keche-en apot. Ne sopi kopisi keklem, kopisi hadak keklem ma, laso bostu kave apotsi, lahai osomar ke pudong ason, ning hang ning cheplang long. Lason pensi kaheno tovar damlo. Lasi latum aphan ke hero dak apotsi kaheno amonit atumsi istimal lo. Lasi laso osomar atum ke istimal long tanglo, lapen kaheno tovar dam long tanglo pulote, tovar ke keng ke bani aphan ke sungkrung. Lasi lahai ke sob mo pen neli pudamlo lahai a-rent house. Rent house kedo atum osomar si lason neli pu-ong. Methang methang hem kedo osomar atum ke heno ne pupe kaheno do. Sitame la-an angdeng ke lason abangke kaheno theklongle nelitum. Bisi koi ke rent house kedo atum lasi hot. Bani siya ta nelitum DC aphan lapen SP kame aphan kame thanlo, bisi man area ke nelitum hotspot area hedi, ladak nelitum than tanglo. Ke laso area, laso area ke laso dopik, halaso area abangke nanglitum mane hadak mane kilo serious en nangji. Hadak pi apotlo serious en nangji pulote hadak ke sob mane under 18. Arta ave he, asomar lok lo arta he, do pulote hadak avelo. Halaso area ke. Area hini thom do. Laso area ke, lake arta kedo atum ke avelo. Chit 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 thom. Therak ram meme, ili kethekdun long atum si therak ram meme. Api apo atum chechinine, chechinine hala ke. Jo laso la condition pusi nelitum ke pini neli laso step ke nangkok. Lasi dak rent house atum aphan ta nelitum heno pule pudam kali. He lake lang, laso a-step ke alangtum jongsi enlo pulote alangtum aphan isi security, isi a-safeguard lo pusi nelitum aphan thadam. Lalo pulote itum aphan kadokave ta nangmok ta ke heno abang ta akimi abang. Hala abang pusi nelitum aphan thadam. Kedo, kedo dopiklo. Halahai anong lo kedo kedo ke, lahai itum awareness kave apot. Lasi awareness abang itum Karbi Anglong non Diphu det pu kali. Whole Karbi Anglong si laso awareness kedo nangji. Lapen laso awareness along Karbi Anglong angkangpi arat atum sitame abangphutin ta support kedo aphansi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum, lapen United Karbi Anglong Women Association, lapen Karbi Serdihun